Oke, kembali lagi dengan gua dari Supercar.id. Dalam video kali ini kita ingin melakukan perbaikan pada mobil Toyota Innova Diesel. Nah, jadi keluhannya ialah ada bunyi-bunyi di bagian bawahnya. Dan bunyinya itu terdengar sampai ke dalam. Jadi sampai driver itu ya bisa ngedengar suara bunyi itu dan sangat mengganggu sekali. Dan masalahnya ada di mana dan seperti apa proses pekerjaannya, langsung kita lihat video kita. Setelah melakukan diagnosa, berikut biaya yang dibutuhkan. Oli gardan Rp95.000, pengecekan Rp250.000. Jadi totalnya hanya Rp345.000 saja. Dan kami akan memberikan garansi selama 3 bulan.
Oke, itulah proses bekerja kita pada mobil Toyota Innova. Nah, jadi yang menyebabkan bunyi-bunyi itu ialah karena kurangnya oli gardan. Nah, setelah kita melakukan pengisian lagi pada oli gardannya, kita tambahkan, sudah tidak bunyi lagi. Jadi masalahnya hanya di kurangnya oli gardan aja. Buat kalian yang memiliki permasalahan yang sama, Anda bisa menghubungi website kami atau nomor telepon yang tertera di bawah ini. Buat kalian juga agar tidak ketinggalan video-video kita selanjutnya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian dari gua Ardan, terima kasih. Semoga informasi ini dapat bermanfaat buat teman-teman semua. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi website kami di supercar.id atau hubungi nomor yang tertera di bawah ini. Saya Ardan, sampai jumpa di video selanjutnya.